Nqa ntau ntau haus tsis tas os. Ab muaj tsis mus mas, saib khiav mus pem ub, mus nqa thoob dej pem tuaj hab. Ntseg taws, me nyuam yaus ua hauj lwm. Ua, ab los mas muaj zog tiag tiag os. Nqa tus taws mas loj tiag tiag, kuv twb nqa tsis tau. Ua li nqa tus loj loj thiab. Loj tshaj plaws lub ntiaj teb no li os pab. Muaj zog heev os. Mus li los muaj zog heev thiab. Nws, mus li zam kev, ab laus tuaj. Ab mos mus nqa thoob dej hab. Tsis nqa os, ntau ntau os. Ntau heev haus tsis tas li os dej na. Ab mos, tshav kub kub peb tus mos. Tsiv na, tsiv kev tshem ntawm koj nws thiaj los lawm. Koj pab me nyuam ua hauj lwm os. Nqa taws. Tus me no zaum no xwb tus me na. Ob tug loj ua hauj lwm heev tiag tiag. Ua hauj lwm xav maj ntsaig tau plaub pawg taws no nkaus lawm. Keej tiag tiag, keej hauj lwm tiag tiag. Wb ces tsis tau ua hauj lwm li os wb na. Nyob. Tsuav ib kem mas txhib tsis yeej li. Ab muab txav tom no. Nqa los mas, maj mam nqa ib tug zuj zus los mas lauj. Koj pab me nyuam ua hauj lwm. Sab lawm, nqa kom tas, yuav zuj yuav tas lawm, nqa kiag thoob loj loj ntawm koj ntag. Ha, muab tsis pem koj. Ua hauj lwm heev keej tiag. Na, nkawd xav maj ntsaig tau ob pawg taws loj loj tom no. Keej tiag tiag li os. Mos mos tsi, mus zov tsi ntawm tej koj. Los pem no los. Keej hauj lwm heev. Yus ces tsis tau ua hauj lwm li os, yus nyob. Keej tiag tiag, nquag tiag tiag. Tus pem nqa ib thoob dej nees nkaum li tuaj peb haus. Nqa dej meb haus. Ua zoo nram koj ntog na. Txhob mus ntawm koj. Los tom no. Los tshem tus tag ntoo nws thiaj los lawm mas. Tshem tus tag ntoo no mas. Tshem tus pem toj, tshem tus ko nws thiaj los lawm. Ua yog nqa dej tuaj meb haus thiab lauj. Ua yog ob khob dej lauj. Haus tsis tas li lauj. Yog. Meb haus los?